Tamam. Selamun aleyküm dayzan. Xêr amey. Namê xêr bo. Allah to ra razî bo înşallah. Ha, weş û war bî dayzay mi. Allah to ra zî razî bo. Ti weş û war bî înşallah. Bütün ümmet-i Muhammed Mustafa pê tê ma zî ya Rabbî. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin ya Resulallah, ya Rabbil alemin. Ma Peyxamber Efendî aleyhissalatu vesselam von ya Rabbî, ez bêrî şêrî cennet, cennet veyno. Allah Teala emir don ci, von şo cennet. Yen şin cennet ki veyne ku cennet de saf însan û saf temîz est. Tabî ki melek wêre ra perseno. Von în çi kesî andi îta qoşî? Von en merdimî pê saf temîz însan. Ehlî îman. Ehlî îman ve saf temîz. Yanî doğru ve dürüst însan. He. Ey merdimî. Von în pê ehlî cennet. Evet. Oynenî wêre saf, yanî weş, andik keyfweş ben. Von ya Rabbî, demek ki însano saf temîz, andik ti yin ra hes kenî, îz Resul to yê, îz peyxamber to yê, îz enî merdimon ra hes kenî. Evet. Ha her çî ki dinya de, ha her çî ki cennetî, ha her çî ki axretî. Ez îz enwa însanon ra hes keno. Tu dî gene ki xeybet kenî, tu dî qudu kenî, çî neçî kenî. Allah Teala von. Von çî weş, çî rind, ez tira hes keno, çî weş, çî nêweş, ez tira. Tê xeybet çî, tu dî qudu. Çî ki ne semê Allah bu, semê Allah, semê peyxamber bu, Allah tira hes keno. Çî semê Allah peyxamber nê bu, Allah tira, Allah Teala tira hes keno, peyxamber Efendî aleyhissalatu vesselam tira hes keno. Von cayê ki behsê Allah peyxamber beno, çi melekî estê, pêr yên wêre goşdarî kên. Von ya Rabbî ma şî, eger ki însan ana pêr behs to kerd, behs peyxamber to kerd, behs weşê kerd, behs merhemetê, rehmetê kerdin. Yew yewîn ra hes kerdin. Hoca, ti vanî inkay millet mesela heqî şarî wena, ay, ti ay ra semedê away ti, yanî fikrê tu çina wo? Ay fikrê min, en fikrê min nîyo, fikr heq Allah. He, yanî. He. Allah Teala. Ay ser tu qalbî weş ben. Allah Teala mesela ke çi yewin wen, ke zulm bi yewin ke. Zulm, zulm. To dî mi va ya. Von kufr la yedim û zulm la yedim. He. Von kufr, kufr zî weş nîyo, nêk weş. Ama qas zulm nîyo. Yanî merdim ez kufr keno, benî ku kufr ken, to dî na zulm nêken. Düşünce ya pîsî tede est, ya rehm tede est, merhemet tede est. Yanî end zulm nêken. Tersen. Allah ra xewf ken. Xewf ken. Çunkî peyxamberon Allah ra xewf ken. Tabi. Loma ki peyxamberon çik nêken. Peyxamber tê ken. Ha, qurban wî bo, ay peyxamber. 124 hezar peyxamber ome rûyê dinya. Pêrî zî müjde cennetî yînî rê ome. Hem Resul Efendî aleyhissalatu vesselam rê ome. Hem eshaban rê ome. Hem zî bütün peyxamberon rê ome. Na wexto ki her peyxamber ki ome, yew peyxamber nome. Yew, di, hîrê, çar heb tê ome peyxamber. Pêş pêş de. Evet. Ome. Yanî yardımcı yemno bî ay peyxamber. Nan Resul Efendî aleyhissalatu vesselam zî 33 hezar hebî eshabet ra veca. Evet. Ha. En kafir yenik mendî. Zayıf mendî. Qey ki? Daha oyna ki olacak çin. Zayıf bî. Qisey bî. Orta de mendî. Ome îman ke bide. Cumayî ra Xoca Ömer, pardon, Eyüp Kaya dayza, Homa Teala to ra razî bo. To ra zî razî bo înşallah. Weş û war bî. Siz weş bî înşallah. Xatirê şima.